بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، معزز طلبة العلم، añárar Tafsirul Quranor durusor silsilar mazé aijjar tarikor mazé uggúa e silsilar matahátor mazé Tafsir Ayatul Ahkam buli hoiyére hodún durus jari gorá zaibou Rohingya zubanor mazé. Tóile aijja cónibar, 26 tarik Muharram, 1448 hijri. Tóile e silsilar mazé añára kessú mudarasa, muraja, ar tadabbur, aró curuhor e Ayatul Ahkamor boyanor októr mazé zetulla niki ulum ókkolor zorurot, mustalahat fiqhiya, mustalahat usuliya, ar noile ulama ókkolor nozdikor mazé hon masailor mazé usuli buniyador uore ikhtilafat ókkol. Índor incállah añára e durus inor mazé índor bahás goijjum, índor tafsilor sáte zeddur kodor buzonot aiyé, eddur añára boyan gorí zaiyum. Tóile ziín niki Ayatul Ahkam asé, e ayat ínottu faqíhe ekkán adilla coriya keéngorí istinbat gorí bair goríbo, yián óilde añárar moudu, yián óilde añárar e durus inor mazé añárar moudu óilde adilla coriya Kuran uddá sunnar muúntu loiyóre keéngorí añára istinbat goijjum. Tóile yián maruf de ki usuliyinor nozdikor mazé adilla coriya dui kisim. Ek kisim óilde muttafaqun alaih, ziyán mazé usuliyin ókkol bútore honó ikhtilaf nái. Tóile muttafaq alaihir bútore al-kitab was sunna wal ijma wal qiyas. Tóile yián bicí buzonor dorhar de. Kitab uddá sunna dolil de yián, dalilun min adillati shariya de yiánor uore ulama ókkolor nozdikor mazé honó ikhtilaf nái. E mutabek Allah subhanahu wa taala formadde, "فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول." Tóile endilla muttafaq alaihir bútore zeén kitab ar sunnar bútore hoó ki, ér bútore ijma, ijma yó jamahir ahle ilmor nozdikor mazé hujja, ziyán niki khilaf asé, yián ekkán ítarar bútore ziyán hílaf asé, yían beci doif hílaf, yían mazé eddur etebar gorá no za. Endilla kiyas. Inda jamahir ahli ilm, kiyas ó hujja. Ér bútore baáz firka, Islami firka zetará niki ikhtilaf goijjé, yían óiyo eddur dhoóñr ekkán mozbut hílaf buli hoiyóre luwa no zaibo. Zetará niki zahiriya asé, ítara inkar goré kiyasore. Tóile yían beci doif, ítarar koulore luwa no zaibo. Tóile jumhur ahli ilmor nozikor mazé kiyas ó hujjotor bútore. Tóile adilla shari'iyar bútore añára ehón muttafaq alai ziín asé ín buzilam. Ar ziín niki mukhtalaf fiha asé, ér bútore usuliyunor nozikor mazé istihsan, endilla al masalih al mursala, saddu zarai, al istishab, شرع من قبلنا، شرع من قبلنا، بعد قول الصحابي. Inor mazé usuliyunor nozikor mazé kessú hotá ikhtilaf asé. Tóile añára zettór mazé ahkamor babote hotá hoiyum, Kurani ayat ókkolor mazé zettór mazé añára dirasa goijjum, ettór mazé ziyán niki zorurot ó yíanoré boyan gorá zaibo, ar ziyán niki ikhtilaf asé yíano icára gorá zaibo. Tóile zikir gorá giyé de mutabek añára aijja Suratul Baqarar uggwá ayat loi cúru gorí. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. Tóile yián beggúnottú malum asé de. Awail suwaror mazé endilla ziín niki huruf ókkol aiccé, ziínoré huruful muqatta'a buli hoó. Inor babote mufassirin ókkolor nozikor mazé mukhtalif aqwal ókkol asé. Tóile er bútore jama'atun minal muhaddisin, zeçé niki Imam Shabi asé, Sufyan Sauri asé, tarár nozikor mazé e huruful muqatta'ator babote tará hoódde, هي سر الله في القرآن. Tóile bazon nozikor mazé e huruf ín mutashabihor bútore. Sirif Allah Taalattú elóm asé de. Tóile dhoilla boilla tarár ara ókkol asé, mufassirin ókkolor. Tóile inor mazé eddur lamba bahás goron, lamba, dokik, muror mazé zaiyóre inore tuwonnan eddur munaseb no. Etolla buli baz ulama ókkole lekké de, ولا نحب أن نتكلم فيها ولكن نؤمن بها. Beci lamba no goijjum, añára hotá no hoiyum inor babote, lekin añára zendilla aiccé endilla iman aniyum. وتمر كما جاءت. Tóile lekin mufassirin ókkolor nozikor mazé, yiánor mazé ettefak dekí. E huruful muqatta'a ín, inor mazé ijazul Quranor icára asé. Ijazul Quranor icára asé. Ziín niki Allah subhanahu wa taala mushrikin ókkol loiyóre tahaddi goijjé. Yiánor mazé beggún muttafiqin. Tóile huruf ín loiyóre, tarár loiyóre Allah subhanahu wa taala tarár balagot udda fasahator mazé tahaddi goijjé. Tóile e mucrikín ókkol tarár bolagot udda fasahator bodolotor mazé yó tará e huruf ín loiyóre mukabala gorí no fare. Tóile baade aiyér de, ذلك الكتاب لا ريب فيه. ذلك الكتاب. ذلك الكتاب or mani óilde هذا الكتاب. Mofhum óilde هذا الكتاب. E koul ibá loiyóre Mujahid, Ikrima, Said bin Jubair ar oinnaino imam ókkole amol goijjé. Tóile Arob ókkole Isharatul Baidil Gaib zibá asé íbare Ishara al Qaribul Hadir or mazé estemal goré. Yáni zibá niki Ishara ilal Qaribul Hadir, ziyán niki házir ó, dháke ó, endilla ekkán ishara estemal gorá foredde óile yíanore balagi ujuh loiyóre dure fán gorí eró estemal goré. Baidul Gaib hísafe yó estemal goré. E mutabek e mazé ذلك الكتاب hoiyé. Tóile mofhum óilde هذا الكتاب, zibá niki ehón zikir gorá giyé. E mutabek zalikare إشارة إلى القريب الحاضر estemal óiye de endilla ayat ókkol bútore. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق. Beci beci ayat ókkol asé. Ei hísafe zalikar estemal gorónor ziyán niki er mazé balagi faida asé, yián boyan gorá giyé. Tóile buzá gel de, ذلك الكتاب mofhum óilde هذا الكتاب. Ei hísafe zalika ismul ishara ziyán asé, yiánore mubtada dóra zaibo. Al-kitab sifa. Tóile la raiba fi ziyán asé yián hóbor dóra zaibo. Tóile la raiba fi, raib óilde masdar. Ziyánore añárar zuban mazé cók buli hoó, honókkan cók nai hoó de. Tóile raib óilde nofsor kolok, kolokun nofs. Ar ziyán niki nofsor ittirab asé. Óine, noóine, enne, onne uggwá zibá niki insanor dilor mazé, nofsor mazé guzore. Tóile la raiba fi óile kitab ibár mazé honókkan adna borabor cók nai. لوضوح دلالته وضوحا يقوم مقام البرهان. Honókkan cók goribar rasta yó nai, honókkan mozonna yó nai. Cók goribar ekkán, honókkan zon gori fare de endilla ekkán cis eçe nai. Kiyólla? لوضوح دلالته. Dalail loire wazeh gora giyé de en uggwá kitab. Etolla buliyére arekkán zagar mazé ki aiccé? أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Tóile buzá gel de, e Kuran ibá honókkan endilla kalam nai de ziyán mazé ribotor ujubo, ziyán mazé cók gora za. Ziyánor zoriya yián buzá za de, ze cókkor zoriya yián honikka zodi yián buzé de óile Allar torfóttu no, en ekkán cis Kuran ibár mazé nái. Tóile beggún من عند الحق رب العالمين. Baade aiyér de هدى للمتقين. Hudar mani óilde الدلالة الكاملة. Ze dalalot loiyére, ze icára loiyére, ekkán sóiyi bugiya, sóiyi torikar uzu, sóiyi torikar uzu foóñsai de. Cíziyanor hoó de huda. Ar muttaki óilde ibá zibá niki tokwa loiyére muttasif. Tokwa loiyére ittisaf raké. Tóile yíanor murad óilde المتقين لله, zibá niki Allaré dhora, nizor nofsóre mokruhattú siyana goré, Allar azaboré dhora, ar hámica Allah subhanahu wa taalar mordadoré, rozamondire tolob goré. Tóile zibá niki التقوى الشرعية asé, yían óilde امتثال الأوامر واجتناب المنهيات من الكبائر. Ziyán niki Allah subhanahu wa taala amor goijjé, yían mozin solon, ar ziyán mana goijjé, yíanottú dure tákon. وعدم الاسترسال على الصغائر. Sógira guná ziín asé, iínor mazé hámica hámica irtikab no tákon. Ói táile toba istigfar goron. ظاهرا وباطنا. Tóile yían ekkán jame tarif tokwar. Tóile ziín niki ehón ze ayattú guzori giyé ehón, ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين, ér bútore zodi añára kúlasa mani zodi istinbat gorí dóile, buzonot aiyér de e kitab ibá muttakin ókkolólla hidayat. Ítara ondilla muttakin zetará niki Allar uore iman aníye. Baade Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uore iman aníye. Ar Kuranore kuwwot udda azom loiyóre dóri táikke. Ar e mozin, Kuran mozin amol goijjé. Yián buzonot aiyér. Tóile mumin ókkolor, tokwadar ókkolor sifat samara iyót moza aiyér. Añára mozid eçé aró tofsilor sáte buziyum. Tóile ayat ibár fawaidor bútore añára ehón zikir goijjí fán, ذلك الكتاب لا ريب فيه. Tóile ذلك الكتاب moze yián icára asé de ki, علو مرتبة الكتاب. Kuranor bicí uoror monzila. Étolla buli ذلك loiyóre boyan goijjé. ذلك loiyóre bicí dháhe icáratul korib de e bawajudo ذلك loiyóre estemal óiye. Dui lombor faidar moze, e Kuran ibár moze, ibár ayator moze honikkattú yián jaiz nái de ki, honokkán cók goríbolla. Kiyólla ibá cók gorí fare de endilla uggwá kitab no. Aró fawaidor bútore Kuran ibá óilde muttakin ókkolólla hedayot, ekkán hedayotor rasta. Yián ekkán faidar bútore. Ei hísabe buzá zadde, ze manúiccáre niki Allaye Kuranore foribár, buzíbar ar amol goríbar toufik diyé de óile, ibáre ki dóra zaibo? Muttakin ókkolor bútore dóra zaibo. Manúic ibá muttaki. Ei hísabe ehón zikir gorá giyé de e mutabek zodi añára mofhumul mukhalafa loi amol gorí de óile, ze manúiccúa niki Kuranottú dure, Kuran telawotottú dure, Kuranor amolottú dure, Kurani ahkamottú dure, tóile íbar buzá zadde íbar imanor mazé, tokuwar mazé nuks asé. Íbar imanor mazé nuks asé. Íba muttaki ónor mazé nakes. Yián buzá zar. Tóile hísafe muminottú tokuwa hásil goríbolla nitte fitte íbar ebadator mazé, muamalator mazé tokuware hásil goríbolla kucíc gorá foribó. Tokuware hásil goródde óile íba hidayot yafta boni faribó. Tóile hedayot yafta bonodde óile íba muttaqir bútore, en buzá zadde. Ehón aiccé ehón zikir Kuranor mazé, fihi hudan lil muttaqin. Hudan lil muttaqin beggúne hoi faro. Tojwidor mazé gile tanwin baade lam aiccé idgham bi ghair gunna. Tóile baz kari ókkole ekkena gorí nakor abas diyére lamore nela. Iyór mazé, ettór mazé lam aiccé tanwin baade idgham bi ghair gunna mazé nakor honódin honókkan cóñço mikká juziyat nakor abas di no faribá. Hudan lil muttaqin. Yián ekkán tojwidi faida. Tóile hedayot yafta bana foille Kuran loiyóre dhahe ówa foribó. Zendilla niki ayat ókkolor mazé, zendilla ehón ayat zikir óiye, eçe añára cúndor gorí buzí faijjí. Muttaki óite Kuranore nizor akhlakor mazé gola foribó. E mutabek ze niki hádis uggwar mazé Aisha radiyallahu anha íbaye hoiyé de, beggúnottú malum asé, hádisor mazé asé de ki, Rosul sallallahu alaihi wasallamore ki buli hoiyé? Íbar akhlakore Kuran buli hoiyé. Yián mani Kuranor tamam talimat ókkol íbar akhlakor mazé sojiya boni giyé. Etolla buli Rosul sallallahu alaihi wasallamore íbar hulukore Kuran buli hoiyére itlak goijjé. Ar ekkán dakik masala, beci dakik masala, ziyán niki mazahib udda firkar mazé mutaallik asé. Yián óilde tofrit de ifrator cikar ekkán masala. Ziyán niki annóile baz firka ehón Kuraniyun boni giyé goi, uda Kuran loiyére amol gore de hún asé. Sunnotore di félaiye. Ar baz firka Ahlul Hadis buli hoiyére nam diyére sirif hádis córif loiyére amol goredde asé, Kuranore bad di félaiye. Tóile yián beci afsusor hotá. Buzonor mazé ekkán beci dhoóñr hólol ítarattú, duni firikainottú. Sunnar mokana añára ehón hoibán, Kuran udda sunna ek dhoilla hujjot. Uggwá matlu, zibá niki Kuran, ar uggwá gair matlu, zibá niki telawot gorí no fare. Íba óilde sunna, lekin hujjotor mazé ek dhoilla. Tóile añárattú Kuran udda sunnare etedal bafe, wasatiyot de etedal ikhtiyar gorá foribó. En no de ki ekkuare Kurani boni zaiyum boi. Ehón Kurani bonodde óile, misal uore sammor ayat mazé aibo, "Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah wa yu'tuna az-zakah." Te Kuran mazé sirif nuwasore ikamot gorá, salare ikamot gorá hoiyé de. Eçe arkan, nuwasor arkan, nuwasor coraid, nuwasor sunan nuwasor ziín niki mustahabbat asé, iín honó zikir no. Tóile hísafe añáráttu sunnotor mazé zaiyére keéngorí nuwasor ikamot goré dé, wokto hondilla, hon woktor mazé foré dé, tamam ahkam ókkol beyan añára sunnotor mazé zaiyére cíki faijjum, sunnotor mazé zaiyére amol gorí faijjum. Lekin ehón uda Kuran zodi, honikka zodi Kuran, uda Kuran loi amol goré dé óile, manúic íba mufassalan ahkam iín no faibo, honódin gorí no faribo, ebadot iín falon gorí no faribo. Endilla zakat endilla. Tóile Kuran udda sunnotore miyaiyére añáráttu ki gorá foribo? Etaat gorá foribo. Uzu uzu sunna, sunnar zodi Rosul sallallahu alaihi wasallam sunna kauliya ók, fe'liya ók, takririya ók, iínore zodi añára Kuranore bad diyére uda sunna loi fori táki dé óile ahle hadis hoiyére, yián ekkán beci gollot. Coriyot loiyére tasadum óibo. Tóile e halotor mazé añára Kuranore saf gorí fis di félai fán óibo. Toi uzu uzu ekela Kuran loiyére honikka amol gorí no faribo sunnot sára. Endilla sunnotore yó Kuran sára amol gorí no faribo. Tóile añára eddur kotár aijja iktefa gorí. Coriyotore sóiyi torika loi buzibálla, zeén niki ayat iyór mazé aiccé, "هدى للمتقين، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين." Yáni muttaqir zumrar mazé, muttaqir jamaat mazé bana faille, añáráttu Kuranore dóra foribo, Kuranore buza foribo, Kuran mozin amol gora foribo. هذا والله أعلم بالصواب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب